Tanggal bara kini, Kek? Tanggal 16. Lah ka dakek tanggal 17 Agustus tu, antah lai HUT RI lu dang lai sepi. Wah. Longang-longang eh. Mana ado acara kini kadang eh. Eh, tu iyo, Bang. 2020 lah 2 tahun kito kanai pandemi. Pandemi ah. Covid. Covid. Yo. Lah 2 tahun. Nah. Leh. Baa caro urang ka mampun. Tu ndak ado urang maambiak acara kini deh. Ado. Ndak buliah ado kerumunan deh. Ndak buliah ado kerumunan nah. Ah, lah itu deh. Awak ambiak acara apo? Acara. Ni ah. Ko bisa jadi acara lah. Tu. Acara nanti lah siko. Nanti lah siko, nanti lah siko. Ado api-api? Ah, api-api ado. Ado ah. Boleh, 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 niat dulu, boleh, niat dulu. Awas, awas. Dia lah kata lah kali eh. Dak lah. Tibo tentukan dak deh. Terletak kat cik, kalah nah. Lah, tentukan dak ni. Ndak ado acara 17 Agus deh. Wah, nak rami acara eh. Dek, Bak, dek, meledak biko, dek, dek, lalah. Oh, tu, dek, Bang, meledak. Oh, dek. Ah, super ah. Super! Nunduang, Cuk, nunduang! Dah. Ha. Lah, main bola nak cicin ulang. Patuik Super Win entah nak di deh. Rum T nan kalua, rum tentukan. Tu acara namo ni, kadang. Kubur kau 17 Agus, oke. Merayakan. Gara-gara preman ni. Super Win, Super Win dah hilang. Woi, anak-anak mini jackpot ni dang ah. Tadi ni pek scatter eh. Rum T nan kalua den tadi. Dak ado karajo nan kalian deh. Nan iyo-iyo dah karajo kalian deh. Ya ilah, habis chip den. Bang. Jadi pajo nan bongak tu awak tu kecek salah. Itulah. Iyo, bongak. Main slot bongak, main lu. Den urang lagi gibah. Eh, ndak ado, ndak ado, ndak ado. Den lagi gibah. Den lagi gibah deh. Tu, ndak ado lagi. Ilang kata rendah. Ndak, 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 itu deh, itu deh. Keluar, keluar, keluar. Den, den. Wah, keluar, keluar, keluar. Aduh, deh. Ilang. Woi, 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 woi. Tanggal kaki ni, tanggal, tanggal, tanggal kaki ni. Entah. Hah? Cari, cari, cari api. Cari scatter jo. Lah bongak di scatter. Tanggal boleh. Tanggal lah. Nah. Mulai Agus kan? Contoh lagi kan ulang tahun Indonesia lah kah? Ha. Terus kata dengar. Eh, eh, kau, kau lalu, kau lalu, kau lalu, kau lalu. Ndak tagak inyiak caliak Indonesia dirayakan baliak hari ulang tahun. Kau agiah aku dari sedekah lah. Kau nagih aku. Sabe, sabe. Ya, ya, jadi, jadi, jadi. Ha. Bayang inyiak lah. Dari 2020 dulu lah. Lah kaduo tahun ajo kini ndak ado ulang tahun Indonesia dirayakan. Ndak tagak inyiak caliak urang apo? Lomba-lomba panjat pinang, tambang, ya, Cuk. Nan takona kan, hubungan lotu-lotu cako deh jo ulang tahun Indonesia. Dulu sabalum 17 Agus lah parah pado itu malotu hari nyo. Bom ni. Bom lotu tu, Kang. Iko lah tabuang gas den lotu ni. Den tagak den caliak Indonesia hari ulang tahun hari rami baliak ni. Ado ndak yang menyuarakan baliak itu ndak ni den nah. Jadi yo lo nyang. Pian kan kakok dang. Itulah. Den nonta tagak den lemo pula cara itu ya. Ni nak tagaknyo. Hei! Ah. Ah, deh. Soki, Soki. Are. Kau? Soki are. Cara 17. Nah, nyak. Kau nan kecek jago dah. Apa cara, Cuk? Grup U Soda Tunggak dah jaleh baca maco. Saja, eh. Kompetisi. Ha. HUT Republik Indonesia. Ha. Ha, ko lomba-lomba. Cuka aguang. Ha. Pacu goni. Kerupuk. Makan kerupuk. Eh, cek hobi lu dah. Tu, challenge ko yang rancak nah, lomba puisi. Hadiah 5 juta. 5 juta? Pajo dia, sawan pajo. Eh, sawan hadiah ni. Ngelinjang aja. Ya. Yang Honda tu dah. 5 juta, Bang. Yo, tolong. Peyon lu ah. 5 juta. Iya. Lomba ciko. Cuka aguang. Cari tambang. Cubo ni. Cuka aguang, cubo ni ah, beda dah. Ang kira manang ini. Wan. Ah. Baco goni. Iyo. Tu. Tarik tambang. Tarik tambang. Makan karupuak. Makan karupuak. Baco puisi. Baco puisi, cik. Wah. Hadiah 5 juta lah. Cik lomba hadiah 5 juta. Iyo. Ah, lomba. Iyo, ang lai pandai. Ompek lomba. Inyo lai pandai. Lai. Cik lai dang. Cik lo suanyo deh. Tapi nyo potong pajak yo. Apa pajak dah? Eh, awak di Indonesia eh. Ang yo ka sotong. Lah pasti ang. Den yo tagak soto apo? Eh, 5 juta dah, 5 juta. Murah deh, Sumbariau Jambi deh. Ha. Banyak lawan eh? Ha? Banyak lawan eh? Iyo, bisa jadi. Eh, Sumbariau Jambi. Sumbariau Jambi. Pacu eh? Jawa je. Jawa masuak lo. Iyo. Oh, lah samo jak buolek empak deh. Oh, iyo. Buolek deh mau je tu Sumbariau Jambi sampai Jawa. Sampai Jawa eh. Tu awak jadi eh. Tokonak eh. Iko awak ka soto 17 Agus tau pe buru. 17 Agus? Ha, ndak masuak awak jadi tokonak aja. 17 Agus. Nah, kau lah. Ang sawan ang bangkik yo liak deh. Jangan sawan. Ah, dia kalau punyo untuk jalan, nyanyi sama unda awak. Lah kau duk nyanyi ame tu di mereka eh. Ayo lah. Ah, di bahas itu. Kalau untuk itu lawan, ah, harus ado pelatih awaknyo. Jan cik mau muncung buru eh. Tu siapa pelatih, Pak? Siapa pelatih eh? Woi! Den nak malatih kalian. Leng malatih kalian. Sayang sekali, Papa lihat. Papa lihat. Papa lihat. Papa lihat. Jadi iyo ka soto kalian acara 17 Agustus? Yo, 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 yo. Yo, yo, pelatih. Yo, pelatih. Kini den tanyo kalian sorang-sorang. Ang, ang pandai ang? Lari petai-petai, Pak. Lari petai-petai tu model a contoh? Ang, ang pandai ang? Siap! Maliang. Yo, Pak. Ang, ang pandai ang? Dukun. Baco darah. Ang, ang pandai ang? Ndak ado deh. Ndak ado kapandaian cik ndak ado dah. Kompas lah lamo indak. Weh, sampai gali gato dek ini. Ini nan malang jadi manusia. Ado naruh lah, jan nan elok lai, nan buruak san dapek dang. Kok iyo kalian ka nio hadiah 5 juta tu, den nan nonton kalian. Dima kalian ka turun. Ang dek pandai nan lari, ang turun di Pacu Goni. Siap, Bang. Ang dek paliang dokek ka langik. Siap. Ang turun di lomba makan karupuak. Ang dek lai badan ang godang, ang turun di tarik tambang. Ini sembarang, Den. Sempat dah kalah, Den. Panitia lah, tu darah, Den. Duit sado nanti. Awak lah ini, wai. Ini ado kapandaian ang deh. Ndak. Lai, lai, lai. Paja mau gi santiang, eh. Oi, oi. Orang, orang, orang aja, ya. Ah, ndak ba ado yang baco puisi ang namonyo ko. Ajo anaknyo. Yo, den majan, den kan pelatih juo kan. Ha. Ndak ba, hadiah untuak den sorang lah. Tu dibagi hadiah, eh. Memang macam itu, dah. Eh, tu ndak buliah itu. Eh, mungkin yang sorang lah, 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 lah. Samo lomba, yang sorang. Beko latihan beko. Mulai beko sore, kito kumpul di siko, mulai latihan. Lai ngarati kalian? Lai, Pak. Lai, Pak. Bubar barisan. Jalan. Kini, wak mulai untuak atlet pacu goni kontingen Subar. Lai ang bao goni? Lai, Pak. Kini ang pakai goni tu, den etong satu sampai tigo, ang balari ka ujuang eten. Iyo, Pak. Lah siap, Bang? Lah. Satu, dua, tiga. Eh, Tuhan. Bapak, lai betul? Yo betul kan? Eh, model iko yo payah malatih. Harus koreh malatih model iko. Isi kapalo pun nan kurang tu. Ang, atlet pacu makan karupuak, kontingen Sumbar. Siap. Kini, cubo jangkau urang. Kau agak ha. Santai, Pak deh ha. Nak ang kopeng deh. Tu, Pak. Ang makan karupuak ko ah. Eh, adeh, adeh. Pokok kini, dalam saminik, karupuak ko harus lah abih dang. Lah bisa? Bisa. Satu, dua, tiga. Lima, empat, tiga, dua, satu, stop. Deh, baduo kalian mamakannyo. Eh, Tuhan. Tuhan, oke. Eh, Tuhan. Samo ajo kalian jo atlet pacu goni tu nye. Isi kapalo ajo nan kurang nye. Aja ni mungak ni. Iyo. Cako suka bin, ditolong salah lo. Betul. Ang jan soto pulang. Ang cabang tak tambang. Ang jan macam tu. Ang tagak muta dalam. Ang nak taragak ang 5 juta hadiah. Iyo. Ini ang latihan lai. Di situ. Ini. Yo. Ini kan? Yo, gas kali. Gas, gas, gas. Lah siap untuak latihan? Lah. Yo, siap lah. Ini koreh ni lai, bro. Muntah darah aku. Kan ni ang hadiah 5 juta. Iyo. Latihan kini. Nah. Kita latihan. Ke tali je. Jan etong satu, dua, tiga. Langsuang tarik muak. Satu. Dua. Tiga. 5 juta. Kuat! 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 Yang kuat, yang kuat! 5 juta, 5 juta! Yolah, yolah lai. Samo ajo nyo. Duo kurang utak, nan ciek lai masahwat. Yolah lai. Ciek harapan lai. Nan mambaco puisi beko lai, kok lai kalai. ワイルドサイドの友達に伝えておきたいことがある。 Lah siap puisi ang? Olah ado duo stok puisi nan buek ah. Pi, cubolah donga dek pelatih dulu di. Boleh ka mungkin raso e Sumbar Riau Jambi monang ah. Ah, cubo den donga. Ni dulu ah. Ko puisi partamo lah, cubo donga lah. Jadi, ko yang partamo. Bismillah. Genji dalam karyanya Ora. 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 Ang baco puisi apo kasurupan ang kini? Iyo. Den pandai mambuek model itu nyo. Ha. Nyo yang kaduo, weh, cubo baco yang kaduo. Ah, cubo lah baco yang kaduo. Yang cubo masuak tadi. Ora ka ora ang baco nyo. Ini dapik tu ka di mana ni? Yang duo lah yo. Ah, cubo lah yo. Genji dalam karyanya Cinta. Aku bukanlah pengemis cinta yang selalu harus mengalah. Genji juga manusia, punya hati. Ang anak pargoi ang apo baco puisi ang? Iyo, baco puisi. Kan baco puisi deh. Tu padek lagu dangdut nan baco itu. Tu lirik lagu dangdut itu deh. Eh, dak yang puisi partamo cako lah. Ora. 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 Barang nyang lah kang baco puisi, nan ma kang baco, kang baco puisi lagu lirik dangdut kang, kang baco puisi orah kang. Ndak dapek aka den leh. Samo sa kalian sadonyo. Mulai! Lagi terus! Lagi terus! Lagi terus! Genji, dalam karyanya, Katanya Merdeka. Aku ingin bertanya kepada Sang Garuda, yang katanya lambang sejati dari sebuah negara merdeka, tapi rakyatnya masih merasa terjajah. Aku ingin bertanya kepada Sang Garuda, yang katanya menegakkan hukum tanpa goyah, tapi masih saja tumpul ke atas, tajam ke bawah. Aku ingin bertanya kepada Sang Garuda, katanya negara ini negeri bebas, tapi kenapa rakyatnya sakit untuk bernapas? Katanya negeri ini subur, yang dipupuk dari tubuh korban pandemi yang dikubur. Aku ingin bertanya kepada Sang Garuda, benarkah kita sudah merdeka? Benarkah merah putih sudah layak untuk berkibar di angkasa raya? Benarkah kita sudah merdeka, wahai Garuda? Ataukah kita hanya terjebak dalam merdeka yang maya? Tak mangkuih berarti wak deh lah. Iyo. Dah deh, demi 5 juta. Yo, 5 juta mah. Wah, kali juta limo lah. Penting ya, apa tu? Ah, ko baju untuk lomba. Kostum, Wak. Cak, eh. Nah, bisuak harus monang. 5 juta di tangan awak suak. Siap, Pak. Siap. Pelatih. Aduh. Baju awak balik sompik. Nama arek? Cukup tanong kok. Ini nak sompik deh. Ndak. Sebelum kito barangkek kini, mari kito badoa menurut kepercayaan masing-masing. Berdoa, mulai. Selesai. Ah, buliah den coliak brosur baliak? Lai, pelatih. Ka. Kini tahun ulang tahun Indonesia nan bara ko? Siap. Siap. 76. Iko 74 ko. Hah? Andeh. 74. 2009 boleh. Lah 76. Nyanyi, nyanyi. Wah, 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 gara-gara aku 5 juta, makan lah, makan lah. Sombong inyo tu. 5 juta. Indak 5 juta. Lah,